Nagbisita kasuudma sa Senador Jenggoy Estrada sa Malilipot, Albay. Ini para kamustahon ang nagkapirang evacuees na apektado kan pag-aalburuto kan Bulkan Mayon. Cash assistance sa tabang kan Department of Social Welfare and Development o DSWD ang bitbit kan opisina kan Senador para sa mga apektadong pamilya. Si Nanay Antonina, saro sa mga nataunin ayuda. Sabi niya dakulang tabang na iniurog pang huli man kan aktibidad kan Bulkan, pendyente man sindakan sa indang hanap buhay. Siyempre, magpapasalamat kami. Tinawag kami kay Kunya, noong tinarabangan kami digdi sa noong evacuation center. Ang alkalde kan Banwaan kan Malilipot ugmanan sa iyang mga konstituwente ang napiling bisitahon asin ayudahan kan senador. Makaugma. And nahiling ko naman sa mga pandukan sa tuyang evacuees na nagkaigwaki parang inspirasyon na sa kamugtakan makakasurvive kita. Total na 406 na pamilya hali sa Barangay Calbayog kan Banwaan na temporaryong nakikisirong sa San Jose Elementary School. Ang natawan kan nasambit na ayuda sa paagi kan Assistance to Individuals in Crisis Situations o AICS kan Department of Social Welfare and Development o DSWD. Pag-uusapan namin ni Mayor Senon, Mayor Volante at si Governor Lagman kung saan tayo makakatulong makapaglagay ng permanent evacuation center hindi lamang sa bayan ng Malilipot kundi siguro sa buong lalawigan ng Albay dahil hindi naman natin alam kung kailan sasabog ulit itong Mayon volcano. At hindi lang sa pagsabog ng Bulkan Mayon kundi sa kung mayroong kalamidad katulad ng lindol, sunog o bagyo, kailangan talaga mayroong permanent evacuation center. At isa yan sa aking mga isinusulong sa Senado na magkaroon ng evacuation centers ang lahat ng mga probinsya sa buong bansa. Antes maghali, nagtaunin promesa ang senador na in kaso maglawig pa ang pagtinirkan mga evacuee sa eskwelahan, mapadagos asin masusundan pa ang programa para sa mga ini. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Valle.